Governu hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde Timor-Leste lansa kampaña Semana Nasionál Nutrisaun iha Timor-Leste. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, Mariano Assanami Sabino, iha salaun CNE Colmera, tersa-feira, loron 6 fulan Maiu tinan 2025. Tuir Assanami, ho lansamentu kampaña Semana Nasionál Nutrisaun ne'e marka signifikativu boot ba Timor-Leste, ho esperansa no kompromisu boot ba asaun saúde no moris di'ak ba povu. Katak nutrisaun maka sai nu'udar sentru ba dezenvolvimentu nasionál no potensiál umanu. Nutrisaun ne'ebé di'ak maka fundasaun ba komunidade ne'ebé forte, sidadaun ne'ebé sustentável. Bainhira labarik sira hetan nutrisaun, sira sei sai forte no aprende di'ak liután. Bainhira inan sira hetan nutrisaun, família segura. No bainhira komunidade sei hetan nutrisaun, nasaun sei sai prósperu. Maibé, bainhira nutrisaun hetan reziliénsia, konsekuénsia sira mosu iha jerasaun sira. Malnutrisaun la'ós de'it afeta saúde individuál, ne'ebé hafaku ita-nia sistema saúde, difikulta ita-nia. Enkuantu Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral konsidera lansamentu kampaña Semana Nasionál Nutrisaun hanesan parte importante ida ba dezenvolvimentu ema nian, ne'ebé hahú kedas ho períodu konsepsaun, durante gravidez, bebé sira, labarik adolexente, adultu, to'o idozu mak sai tarjetu ba intervensaun nutrisaun di'ak ba siklu moris tomak. Hanesan parte importante ida iha dezenvolvimentu ema nian. Hahú kedas husi períodu konsepsaun, durante gravidez, bebé sira, labarik, adolexentes, idozus, mak sai tarjetu ba intervensaun di'ak ba siklu di'ak moris kada ema nian. Ita-nia Timor-Leste hasoru dezafius oioin atu kombate problema nutrisaun. Ita hasoru problema desnutrisaun, hanesan todan menus, krekas, raiz badak, ne'ebé kauza husi nutrisaun menus. Maibé iha sorin seluk, ita mós enfrenta problema obesidade, hodi lori ema ba moras ba hadait seluk, hanesan hipertensaun, diabetes, moras kardiovaskulár, até moras kankru. Nune'e nutrisaun la'ós de'it kona-ba han, maibé koñesimentu liuhusi hili ai-han ne'ebé nutritivu, ho esforsu ba kuantidade ai-han adekuadu, no asegura kualidade ne'ebé di'ak ba saúde. Hodi sai enerjia ba moris, no forma indivíduu ne'ebé forte no matenek, no eleva dignidade indivíduu, hodi forma komunidade no garante nasaun nia futuru. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.